ni ñeñini kalimin ke ambalma muso do de do ako ulu kam mogo chrétien de do ale ka balma muso do be chrétien do ale kera silamay mais a balma muso de muso o fana tunye chrétien de deni na babbe tunye chrétien de mais deni nana anya fo ale fu abanchini do de ya ale anana fo ale ko ale ba fe kadu silamiya la ube nana baro ke ale fe ale ba yira la ko aka silamiya ka encourager kata silamiya ma fo deni silamiya nana do deni kunna deni nana ale fe ko ba fe kadu silamiya la ko ale fana ya deme ola katana yoro dola uka sheru kuma ufo aye adonna silamala ako deni mbaye ale balima musode tumami deni mbaye ninde me ko ale de kera sababu ye ko ale den silamiyara ko aye nani sugu befo ale ye kan nani sugu befo dina ye ka ala nani ka dina nani kan nani sugu befo ale ye ko depuis o de kera sa ko ale ni a balima muso kute kuma ɲɔgɔn fɛ ko parce que ko ale de kɛra sababu ka ale den do silamiya kɔnɔ o kɛra datigɛ ye an olu ni ɲɔgɔn cɛ ninnu sababu mun ye parce que juma tɛmɛnen nin b'a yira alhamdulillah kutuba minnu bɛ kɛ derisu minnu bɛ kɛ hadamadenw hami b'u la ka baara kɛ n'u ye kutuba tɛmɛnen n y'a kɛ datigɛnda de la ani sisan misabsin ni weleli min yɛrɛ nana ne ma n'a ɲɔgɔnnaw tun bɛ mɔgɔw bolo n'u bɛ solution ɲini u bɛ bɔ la cogo min u ye minnu kɔnɔna fililen b'u ta la u bɛ bɔda ɲini cogo min a ka ca nin fana ta kɛra o ɲɔgɔnna de a ko datigɛ fɔra bon ko ale na balimamuso min fɔla nin ye u datigɛlen bɛ nin ɲɔgɔnna ni lahala la ko a b'a kɛ cogo di an bɛ min fɔ fɔlɔ datigɛ min an kumana ka o ye silama fila ni ɲɔgɔn cɛ dɛ لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاث جيرين ko te daga silama de balima silama jinya ko dina ko tele jinya ko aka dati ga nyogo nya kateme tile sabaka hadisan na ci gore la man hajara akahu fawqa salas fa mata dagala nar akulu mugo ya dati ge ibalima silama la kateme tile sabaka jiden ko ni sarai be tasuma ko a kolokolo kaca mais o ye silama de ale fule ka balima muso min fɔ nin ye kerece de nin ye kafiri de kafiri bara a wajibilen bɛ e ka de i kana kafiri kanu dusukun kɔnɔ i k'a ko de i kana kanu dusukun kɔnɔ o de wajibilen bɛ silama kan hali n'o kafiri kɛra balima sɔrɔ ye cogo cogo i t'o kanu dusukun kɔnɔ i b'o kɔnɔya de i dusukun kɔnɔ kafiri ala ko qur'ana kono ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya in istahabbu al-kufran ala al-iman wa man yatawallahum minkum fa ulaika humul zalimun ala ko mu'minu akana afaw mina ubi abalimu akanu mina ku ka bisinyogo ku ka kanu bagaye tanke nu ye kafiriya de kanu liman yaka akanu kanu biskun kono de ala ko ni mugo yo ke ako ye tonyali kala de donc kafiri ifado ibal masuru ibal maro chogo ni mugo kera kafiri ni wajib lembe silama ka mu'mini ka ko biskun kono ikana kanu mais bange baga fula ta ni kafiru tobe bo nyogon ko yoro juma i bange baga fula ala kan kisama nu kera kafiriye wajibi do kay kanu duskun kono ni dina kanu ye i kanu iku kode mais itese kay yere tige ko bu ulula uluka happe be kay ku ulula do bange baga fula kafir lama ni difference ni faranfansha be ni kafiru to ni nyogonce wajibi do kay ka ko duskun kono de ni tige ka bu alela يبالك باروكاي وإن جاهدك لن تشرك بما ليس لك به علم فلا تطيعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا ala ko kana farawuluko ka kafiriya indela kanu biskun kono me ka jiya masalha be kuye o ye bangi baka fulata ya
min min te bange baga fulay ibalma surdo cogo cogo kana kanu akoy dusukun kono iyere tige ka bola fo kata tubi iyere tige ka bola de fo kata tubi an fule ka aya folo fo awye suratu tawba kono aya fura lako la tajidu qawma yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah walau kan hada Allah wa rasulahu ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو أشيرتهم كتا يلبا أنا كنت مؤمن سيسرو مغوم مؤمن ديرو أنا كنت سورة بدا نابي مغوكانو مؤمن على سوسو كاتشيدن سوسو هر مو تيغلا مو كيرا فاودي هر مو كيرو دوندي هر مو كيرو بالمودي هر مو كيرو كابيلا مودي وتوكانو دسكون كونو donc eta tanke eko eka balma muso ko kafiri de do ni wajibilem de eka yere akko idusukun kono ikana kanu atige nyogonya fo kata tubi anni datige min fo a haramu yere fo yesilama fulani nyogoncire men ni nye kafiri de ni wajibile kan nin ka koina akko idusukun kono de ikana kanu itige ka bwala fo kata tubi aha wala bismillah karamɔgɔ min bɛ musomanninw fara ɲɔgɔn kan ka taa kaburu la ka taa ziyara kɛ ka taa kɛ wajibi la kaburu kɔnɔ yala kiri bɛ tigɛ. Bon ko ɲininkali dɔ a bɔra ko dɔ wɛrɛ ka na ko karamɔgɔ min bɛ musow fara ɲɔgɔn kan an'u ka taa musomanninw fara ɲɔgɔn kan n'u bɛ taa kaburusow la k'u ka taa ziyara kɛ ko ale bɛ saya cogo ni su cogo fo o bɛ cogo di an bɛ ala deli ala ka hakili ɲuman di ni karamɔgɔ in ma a ka tuubi ka taa ala ma a ka sagi ka taa ala ma n'i ye Bugari lajɛ tuma min a ye janaja ko fɔ a ko baabu ija udiyati li janajatu wa hatamalaha rijal ala anaqihim ko nin ye bonda ye n'u ye su da ni cɛw y'a ta u kan na ka taa kaburusow la n'i taara Bugari Fatuhu Bari ninnu Bugari ninnu sarahu ta dɔnnikɛlaw ye mun fɔ nin na ko mun na Bugari ko wa hatamalaha rijalu parce que ko Bugari ni mɔgɔ min b'a fɛ ka Bugari la kalan mɔgɔw la i k'a dɔn Bugari ka fiqh n'a ka faamu bɛɛ bɛ bonda n'a cogo de la Bugari ka fiqh n'a ka faamu bɛɛ bɛ bonda n'a cogo de la laɲini Bugari ka laɲini ye mun ye ko muso tɛ su ta ko a bɛ taa kaburuso la muso ka baara tɛ kaburu latali ye kaburu tali o ye cɛw de ka ko ye wa hatamalaha rijalu ala anaqihim bonda da cogo kure mun ye muso ka taa yɔrɔ tɛ kaburu ye cɛw de taa yɔrɔ ye kaburuso ye olu de bɛ su ta ka taa ye ciden fana ka hadisa nana Ummu Atiya a ko nuhina an itibaili janais ko ciden yan bale an kana tugu siw ko ka taa kaburu la ko ciden yan bale an kana tugu siw ko ka taa kaburu la don kama ko har min faralla ka wala mu ya juma alaina nyama geleyanka o ye Ummu Atiya yere ka kuma de uba fo ni de ma ali istidrazu fil hadisi ayre de ya ka kuma don yoro la me ciden ka kuma toye ciden wu balide do kanata janajala ni nyi muso kata janajala te be we haramu o hadisa fule kata muso kata wajiyara fana ke hadisa fulana nana la hadisa do nana لعن الله جائرة القبور والمتخذين عليه المساجد والسرج ko alay muso danga muso munum beta kaburu jiara ube no be kaburu ke musiru misaliro ube no beta lampaw mene kaburu la ku dangalendo jairatin alqubur nastugo dola lana Allahu jawaratil quburi risafulu yede lana Allahu jawaratil qubur wal muttaqina alayhi al masajid was-suruj risafulu na tugo ninya jawarat risafulu na lana Allahu jairatil qubur musumun be takaburu jiara udangalendo udon ko kuma sahle muso te kaburu jiara har Sheikh Albani abi don ko ba do bolo ka Sheikh Albani ba fo ko ni musor tara kaburu jora na ma chaya ko basi tala wakati nu me o te kuma sale don ko ba to maswama
munya ale bila na yo o tasirata ko cirin ko jawaratil qubur de ko yishigati mubaligha de ko min ba ke kacaya de nkanin famu soro abdul muhsin abadi hafizahullah alayhi junno yanye sendo lantara siga ka halagala aka jamala nyinin kanu wakati sera doye nyinin kan muso kata kaburu jarabe chogodi akwa te daga muso kata kaburu jarafew ako hadisan min nana jawaratil qubur nana ako shigati mubalighati de ako nishiba de arabi kanna akoro de akana tafew ako abikum aya kunu ni ala ko ma rabbuka bijallami lil abid ako yana mu be shika fo wayala ayan nanan bi shigatil mubaligha me shika mu be shika fo ko ala be tonyani ke mi ata chayade nisba de ro akoro yala te tonyani ke wala yajlimu rabbuka misqalu jarra unana ayawre ko ala te mu tonyo miskala jarra hake umma rabbuka bi jallami fananana ako nisba de do shigatil mubalighate akoro de donc ala te mugo tonyo few bo ako jawarati fana nana jairatu nana ako jairatu ndebe jawaratu sarahu na ko jawarati lanyinite ka chaya de lanyini yede jairatu kuburu de nana ka sarahu okoro yede kanata kaburu jara de pew awa kuma sahalen yedo don ke bawo bolo muso teta kaburu sola muto teta kaburu jara aharamu yara muso kata kaburu jara ciwo min ninke karamugo min ninke nunun de bu dambe kata doni ni dawa ma o de ya to ubedi jabiri ko ako munye balawdo dina kono ako dawa kelawo ako sugu kacha ako dawa kelawo dobe ulu ako ewa minye diplomu munun bolo imma handasa imma kimiyaw imma fijiyaw imma riyadati imma tabibi imma geografi akon min diplomu de ba ale bolon ibe bo bin kalama bayna al ashiyati wad duhaha sogomani wala falace tilamandire uba yire soro wala kala jama chaman tulen ba ko karamugo de ko dawa kala do ko masiba fule ka silamiya soro ni dala diplomu min ba bolo geografi diplomu handasa diplomu fijiyaw diplomu timma tabibi mami riyadat aliyin nun diplomu de soro tilemandirin dire be mun kalama ba yire ke karamugo ni dawa kala ya iba be mun kalama jama chaman de tuwa ko karamugo shegu ibe be mun kalama yire fidile na be mugo filo karamugo suude nununye o karamugo suude nununye aka dawa kala groupe fulana wo ye bidiya mugo ale fana te foyi kan ni bidiya ta te mugo wele kata foyi man ni bidiya te ako dawa kala sabana nununye duwatu ala sunna wa manhaji salafu salih duwatul haqq wele kala ciya wele kala munu qur'ana sunna salafu katabuluka donc ko ni wele kala de kaddo jama cela awa ko mu kankan ni kar mu sugu wele kala sugu de nyine de hawala tulbatun nas ako mu kankan ni de nyine kasigu koro kakala ufe katugu ko munu qur'ana ani sunna manhaji salafu salihuka akon nunun de tinya wele kala mu kankan nunun de nyine ka faran nunun de ka ken nunun de nofe suno fulay mbe mo fililaw donc dawa kelaw che fara o woni kala sugu fulay ndela munun be woni ke kata biriyama ani mi doni tabulo famu tabulo ayi diplôme mu soro uni islamiya sharia doni te fanna yere ibo bo min kala male ba yere ke islamiya ka mufti doye aba yere ke islamiya ka dawa kela doye aba yere ke islamiya ka karamo doye ibo bo min kala mabe mo fili donc nin dawa kela sugu no karamo sugu yo ode ambe ala deli ala ka silamo kisu toromo donc haramu yere muso kata kaburu la dele o fure awa dole ke mo ko fana muso ka dan cugo yere ni kaburu talite nyugonta folo muso ka sabali ka dogo ni muso tara adenke dale ma tara furu muso dale atara fa dale atese ka siya yere koro abe kasi abe se ka kuma wore fo mo kaburu so fana akacha kaburu so te dugu kono
ibu soro dugu ko fela la ni muso yo ko tayro ye ini wali ke be se kallan ko nya kaburu sola uko o manka uko sabana fana ni muso ye kaburu soke atayro ye ini wali ke be se ka nyami nyona ni e tara kaburu la ani cew fana na to be na sudo bu bolona na sudo ndola muso ni cew be nyami kaburu sola donc o de ya to balimo muso te ta kaburu sola muso ika isigi no le ka do uke ube har an ka an bai seto ka hadisa min nati ko cidema ninne tara kaburu jaran kanka mufo ko kuma la nyine cidem ma fa sita aka wuli kaburu jara kamare ai sita ka hadisa la nyine yede ni muso temeto kata yuro dola e nana boni kaburu sodo e wala cideme kaburu jara do min fo bo fo parce que temeto ma wula kamare ni etto mutu kata ni sira doye i ka sira tarabo kaburu so doka itto meto kaburu so la kogo tula kaburu fana be kene de la kogo tula donc o sugude ni muso temeto bora kaburu so la o sugula o mbayi setu ka hadisa Allah ni yode do min nana su jiara la ibo do ufo me ka wuli akama ka dabo akama ko ibeta kaburu jiara dole ke baga sahalin ka kuma law ya haramu da wote be ce min yennin ke aye haramu ke ka junubu ke aka tubi kata alama aka aladiri alaka ya fama janku musomani wali muso faranyo ka kenu ibeta ka burusola ko be tawlu wajo ka sudon chogo ke wuru yira ubeta sude do ni beta sudon chogo yira lawa la hawla wala quwwata illa billah alaka hakuma dum go mas bon ko ako ambalma do ko ale be yugu fere de la gabo ko abe salli kata samara udema mana be ko ale be bitigi min kono abe samara de wonna be salli abe nyesi samara be chogode min yake ka samara har hadisa min nana kana salli kata samara ma wayde ni ka samara bo ka dayinye ka salli kata ma makaruhu yere nana odela min ni ebi ka bitigi de kono samaru de dalen do ube samaru bu bila yoro de la ka salli bitigi kono bashi tika wala alayhi salam bo ko don ke ba do bolendo ube mugo labba hadisa kola ubba hadisa kola ko delata yoro ye qur'ana de ote doni ke bagaye doni ke ba ko mugo ni e ko sonna qur'ana ko may maso hadisa ko may kafiri de alete doni ke bagayo al qur'aniyun mun ko kunu ko qur'ana de dro min be qur'ana ko nambe barake no de min te qur'ana ko hadisa ko amma dala e kafiri de e puis madda qur'ana yere la de mugo mo bin nin kuma sugu fa madda har qur'ana yere la qur'ana de ko man yutir rasula faqad atalla qur'ana de ko mugo mo tugura ciden ko tugura ala ko qur'ana de ko mata kum rasul fagujuhu ma nahakum an fantahu ako ciden min daw masariyan dina la ya mina ya bal minna ya toye qur'ana de ko ma yantu wana li hawa in huwa illa wahyuha qur'ana de ko ciden te kuma na nin dungoyre aye kuma fonni ala de ya wahawa ma qur'ana do hadisa da te kuma na nin dungoy qur'ana de nunu fo ni e ko ma so hadisa buguma ima da qur'ana yere de la awa ciden yen nunu fo de ciden yere tile ala yen nunu hadisa bla ciden nen ka yufo ako akatile la yushikanna an yati ala rajulin sabi'ani ala rikatihi ako akatile bena cedo ma tilole ka shigi kanye aka dilanka aba bafu bainana wa bainakum kitabullah alaka kitabu banna wuce fama wajadnahu min halal ahlalnahu wa ma wajadnahu min haram haramnahu nan yimi suru qur'ana kuno halal ambo halal nan yimi suru qur'ana kuno haramu ambo haramu wa ma la fala min nan min suru kuno anto mina ci don ko kana mu suru da mu min be shigi kanin fo de ki shigi kini ka dilanka kanin kuma fo kana mu suru da min be nin fo de ala inni ututul qur'an wa mislahu ma'hu akona qur'ana dinnema ani qur'ana nyuguna kafaraka min yi hadisai
o fi riwayati ummi shilayhi mahu ala yukurna dinnema ana nyuguna fula kafaraka min ya hadisa wuye shi da ne mu sugu fo ayu fo ku bena ubenin kuma fo awa ko qur'ana dira le mani qur'ana nyuguna ako hadisa wala la qur'ana dira le mana nyuguna fula awa mu ko le sunna ni qur'ana maso hadisa ko ma te siga hari ala bato yere bato chugo talawo ala bato chugo yere talawo qur'ana ko fahimu sala akwai salli de salli fana yinnani arakan nane qur'ana yo faya la sari arakan nane qur'ana yo faya futuli arakan saba qur'ana yo faya safu arakan nane qur'ana yo faya fajiri arakan fula qur'ana de yo faya abe salli chugudi qur'ana kore rakata salli wakati de ma waqim sala inna salata kanat ala al mu'mina kitaban mawquta misalli fana batan ni yoro de la be ban yoro la qur'ana yo faya la sara bata ni yoro abe ban yoro qur'ana yo fayewa idi ka wakati ta chuguri be salli chuguri qur'ana ko aka jakka de bo jakka be bon na fulo sugu minna jakka te bon na fulo sugu minna qur'ana yo fawiya ni kan na fulo sera ni hakela na jakka be bo qur'ana yo fawiya ni jakka be bon ni hakede be bo qur'ana yo fawiya de abe jakka bo chuguri na maso hadisa koma ale be jakka bo chuguri qur'ana ko da ko shebe mu min yete alaka so kere kata hijiye ni hiju yoro la bara munun be kewo qur'ana yo be fo ibn ni tawafu hakede ke ibn ni hakede ke minna ibn ni ke arafa ibn ni bele filide ni ndeke ibn ni tamade ke safal moro ni wonce kantigo yoro ni few ko jo anni manashikakum ciden de yo ke akwaya ka bato yoro aka hiju bato yoro minan fe hiju ka cogo be qur'ana kono wa atigi be hiji cogo de donc nunu ne kuma lankolon fo lawde agira tinyaliti agira jugu tigude do et puis mo ni hakilinu ba bolo islama yirete kafiru de do alquraniyuna nyenni ne abdul muhsin abadi ko mo do be ko lu ko be barake ne qur'ana de ku te barake ne hadisa ya ako kafiru de do awa ko malli manani har qur'ana yire nyame sheikh sal fawzan fawjan makanyin kal jabila ko mo do be alquraniyun ko ukulu ke barake ne qur'ana de ako qur'aniyuna utede kafiru de do ako mo madda hadisa kola ite islamai et puis madda qur'ana yire la ala ka silamo kisu toroma mais min bebe sege kas ido min dina ulute salaw ala de min dina dila kabila dugu kolo ka fo domu ni ala yere be jewuli ou be fo domu jewuli be surunya ni ala yere be dina mboy mugo shikan galo ani mugo shikan nafolo ani mugo shika tromperia te sega min dina boy ala be de furaki faga kati bila dugu dukoro min dina na continue ko feya ala kan kisu toroma dogon na liwa ko oval mami amma ngana kwa bo abesi ya sinni mo wore bo ga nyina ta ba ko aga bo ba na nyina ko amaso ya abesi ya sinni mo ko kike bo ko do ko lokal mami ko amankene abeshigi ko la sallide bo ko ko tankale mankene o ka fali almami warela amaso be chogodi ambe min fo ka funu almamu sugu be soro mogo be desala ko mankena be sigi ka mogo la sallaka gele parce que kana ta ko do fo fana mogo te minke menna ya sura kera don kuma ya yira almamu ratibu na be salli kono de derra do chunnaka asigira ka sallini mogo ye ciden ko ni inma jula li mawdu tamma bihi fa ija salla qaima فصلوا قياما وفصلوا قائما فإذا صلى قائدا فصلوا قعودا أجمعون شيدون كلمة مكراوي أو كلا دقة نا جورك كولا صلي أي جو كوفي كصلي نا سيجرا كصلي ده أبدك سيجي أنوفه هر نوجراتي أولا وهي المام الراتب ندرورا نانا لا كاتو صلي كنو وبدرورا من يتلك لنكودة أياسرو donc mon ko na nyogona na sigira kasala be ka sigi kasali minni darura kera kare adumalen de ba ka sisa nin tawuli abaka de nin darura in tawuli awa be boye de mo wore kabila nola min be se ka mo salli a jole ni be jo akofe
eta yede ni darura balilen nani made wakati kunkuruni kono silamya sariya ko ni sigira kasalu be kasigi kasali mais ni darura dumilen de baka atake ka wuli aka boye de mo wore kana bila nola ka mo la salli Allah kan kisi kantanga ko dole do ko abe kofe aleka muso fula be akofe jamana in kono yawa ko jamana in kono ya ko ale ya me ko aka muso be kamalen tigela ko ale yo fo mugo doye ko be fura do di ale ma na ye fura inke aka muso la ko ni min jera no fa ka ce ya be tumu ko be cogodi ni nye dabali de ate daga akan ninke ni nye de ka dabali de ke ciden ko laysa minna man sahara aw suhira lahu ciden ko mugo tando de mugo ni e dabali de ke ube itara mugo fa ye dabali kiye akunte silamai laysa minna man sahara aw suhira lahu mugo te silamai doye mugo min be mugo dabali de ube ebe ta mugo dabali kala de fa kam mugo do dabali ye ite islamai ni cide ni fo hadisa ko istani bu sabu al mubighati ako ko wolon fula be ube hada madin ka dina halaki kire halaki jari lagra aya yire kulosuma uko ma hunna ako ashirku billahi wa shihru ako fulan ka fo temenen ko fe dabali donc ambe min faye ninkeli ye haramu yama na yen ninke dro ayet dabali ka ye fulan ka foyake ate daga kan ninke bo ko do ko sanu ni wori jewu ba bolo ko mo gati mena le tuntu jakabo mais ute valeri kelena sanu ni wori jewu ka valeri be nyogonye na le ba jakaba be ko chogodi ani fana wakati min temena la de tunte jakaba be ko chogodi ni nyeni kalifula de bo min kan folo sanu ko ni wori je kelen kele ya noni ya de wulute fara nyogonka wori je ya adama de ni wo yen ni sabe bo o jakabe bo adama ani sanu te fara nyogonka mais sanu ko ni hakke min ba bolo har nu te valeri law be nyogonye da be to de sanu abe ulu be jate ku fara nyogonka de u be nagaramu hakke minna abo garamu hakke na ya soro sanu ne qualité sabade min kanyi kosobe ani min tugulen bola ani min be duguma nin sabade do na yu garamu hakke jate ka be fara nyogonka ka do chamanche ta be jakabola chamancheta abe jakabola donc na ya soro o ewa qualité fula drone do abu jate mina minye nyumanye abe jakabola valerima abe jakabola kana duguma tayinta aka valerima injakabo donc abe baraji soro ola har na ya soro ne ka valeri kabonni nya aye valerima imbo abe baraji fula soro ola donc aye nyuma mimbo lantana birra hatta tunfiru mimma tuhibun ate sika bato nyuman sura bara fo yere be min fay ko de bo donc abu bo nyuman na wala wonna ayere bad abafe fana kasanu katwa bolo yere don ko ba wiya yira ni jakayin be na sanu garamu hakem minna akan nyinin kanike shefa hakem min bo garamu hakke soro masalan nu ko kasanu a jakka be garamu duru de ma garamu duru valeri minye shefa la ni wori je babulo sefa babulo abata sefa la kodi fantoma kasanu be toabulo aba valeri mbo sefa ina kadi fantoma kasanu be toabulo bo nyinin kali fulana mimbe akanyinin kali konona la samunun temena ka nyinyi e wasanu de na tumba bulo masiri de la samunun temena ka uluka jakataka parce que nyinyi musoka masiri jakabo
dole ke ba ka nyogon soso bala donc na ya sura le tunte jakabo akam masirula ni dole ke ba do ka haklina ka fatawa de munun temenaka u ka jakata ka ola bon dole ke ba munun ka kuma ka giri nu ko jakabala nu de nana ni aduskun kuna ba fe ka jakabo o mina duskun kono samia ko jakabo sai na samunun temena jakata ka mena ya sura sanun tunte masiriye de aka sanu de do amaralen tumbe me masirite men nisa hakew temena kama jakabo sangusa saansa temena ka aka bejate ka bejakabo abafo nisa ina abaleri tumbe ni abo jakabo iyado ni jakabo rala o saina samfulana te ate nakasiwa samfulana fana abajate mina to mimbe o samfulana bo jakabo o kofe kana sansabana na fo abe wakati mina no ya soro sanun tunte masiriye sanu la tumba bolo masirite sa munun temina la bu jakabo ne na ya soro masiri de do sa munun temina ka jakata ka parce que doni ka bawo do ka hakne do ka fataba baka ko masiri muso ka masiri sanu ko jakata ka na ya soro tumye doni ka bawo do ka fatawa ta ka barake noye donc sa munun temina ka wala jakata ka wala subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk